Gantangan merupakan ajang kontes pecinta burung. Untuk jenis burung yang dikonteskan jenisnya bermacam-macam seperti burung kenari, burung lovebird, dan burung kacer. Seperti gantangan yang ada di Pasar Hewan Winong, sebagian warga yang mengikuti kontes tersebut menggunakan gantangan sebagai ajang silaturahmi. Bagus, Ketua Senin Sore Ngoceh mengatakan, kegiatan gantangan merupakan wadah bertemunya para pecinta burung, yang mana di ajang tersebut kemampuan burung diuji dan yang terbaik mendapatkan hadiah. Pak, kegiatan gantangan itu kegiatan seperti apa ya? Kegiatan untuk saling silaturahmi para pecinta burung, khususnya untuk kalangan kecamatan, dari kecamatan Winong, daerah Jakenan, Cawangi, dan sekitarnya. Terus kemudian keunikannya dari kegiatan gantangan seperti apa? Keunikannya gini mas, keunikannya kita bisa saling kumpul bareng bersama untuk saling menggantangkan burungnya. Kemampuan burungnya kita pertaruhkan di sini, yang dapat juara kita dapat berikan hadiah. Gitu. Terus kemudian jenisnya burung apa aja? Seperti jenis ya, jenis kita ada yang murai batu, lovebird, ada kenari, juga ada kacer, saya juga ada. Yang tapi yang paling spesial di sini yang lovebird, soalnya persoalan juga banyak sekali, anemonya juga banyak sekali. Karena boleh tahu yang lovebird itu berapa besar? Kenapa? Pesertanya berapa yang lovebird ini? Pesertanya hampir biasanya 60 gantangan full. Sampai 2 kali A dan B gantangan. Terus kemudian gantangan itu diperlombakan atau hanya sekedar kontes saja? Gantangan itu sebenarnya kontes saja untuk wadah silaturahmi kecamatannya. Kecamatannya khususnya di daerah kecamatan lah. Soalnya gantangan di daerah kecamatan lain juga banyak, ada di Jakenan, ada di Gabus, Pati Kota juga banyak mas. Gitu. Bagus menambahkan antusias tertinggi yakni pada pecinta burung lovebird. Tim Liputan Simpang 5 TV melaporkan.